simbahan sa Caceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon. Simbahan sa Caceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon. Pitongpulo may 5 taon sa tong ginigirumdom, ikan sa enot na banhi, simbahan kan Caceres. Sa puso kan kabikulan, bunga kan paghingoa, kita magkairiba, sarong hawak ni Kristo. Simbahan na sinodal an mautangon yan, boses kan lambang saro sa tong himateon, mayo din pag-asenso kung kita nagsosolo-solo, gabos ang tataramon, itadom sa isip asin sa puso, asin isabuhay ini sa paagi kan mga gawe nin katanosan, asin pagkamuot. Mga kaibahan niya to sa banal na Santa Misa, iyo si Reverendo Padre Bernie Anthony V. Ramirez. Matindog po ang gabos sa pagpoon. Ngaran ka Ama, Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Yesu Kristo ang kagurangan ta, ang pagkamot ng Diyos, asin ang pag-isumaro ng Espiritu Santo, mapa sa indugopos. Asin sa imong Espiritu.
Diyos marhay na aga sa indo mga tugang. Diyos marhay na aga po, Father. Ngunyan sa pagdulot niya to, kan Santa Misa, pinagsisilipran niya to. Ang ikakensing Domingo kang ordinaryong panahon. Ako unta sa tong mga kasalan, ang ani magkanigo, kita magsiliprar kan mga banal na misteryo. Magkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa indo mga tugang na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa pabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, ang danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagarangan ng Diyos. Mahirap malugod sa tuwan Diyos sa makakamhan, asin pangapatawaran sa tong mga kasalan, darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Namibi kita. O Diyos, na nagpapahiling ng liwanag ng sa imong katotohan
sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan. Tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod, na ito mga salungat sa ngaran na ini sikwalon, na sinidtong mga angay digdi sunodon. Huli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na makaibamong nabubuhay sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang liturhiya kan tataramo. Ang tataramo ng Diyos kaipuhan na magbunga. Ang bunga kaini, iyon pagingoa, kan maako kan tataramon, nakuyugon ang Diyos no nakabutan. Hinanigon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi nin kagurangnan. An oran asin an yelo, minahilig sa langit, asin dai minabalik duman, sagkod na matubigan ang daga. Tanganing mapabunga, asin makatao, nin banhi sa paratanom, asin tinapay sa nagkakakan. Siring kaiyan, ang tataramon na minaluwas sa nguso ko. Dai minabalik na daing bunga, dai minabalik sagkod na dai mautob, ang sakong kabutan, asin mahaman, ang sakong ipinapagibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang banhi nahulog asin nagbunga. Ang satong simbag aawiton. Ang daga sa imong dinadalaw, asin tinutubigan. Tunay na sa imong pinapayaman. Ang salog nin Diyos, pano nin tubig, sinda tinatawan mo nin mga banhi. Sa imong pinapauranan nin marahay, ang mga inaradong uma, asin sinasarumsom mo nin tubig, pinapalumoy mo ang daga nin mga tagiti, ang sa imong pinapatubo, ang saradit na tinanom. Ang taon sa imong pinapano nin mga balaog, dakulon ang mga sabsabon sa kadlagan, ang mga kadlagan tinatampukan nin mga karnero, ang mga uma pano nin banhi, sinda nagkukurahaw, asin nagaawit sa kaugmahan. Si San Pablo nagpahayag ng mensahe ng paglaom. Bilang mga akin ng Diyos, kita tinawan ng balaog ng paglaom, tanganing hingawahon niya to ang tunay na katalingkasan kay Kristo. Hinanigon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sa paghuna ko ang mga tinios niya to sa buhay na ini, dai ikakatimbang sa kamurawayan sa ngapit,
na ipapahayag sa tuya. Sa katunayan, ang bilog na linalang nagahalat na ipahayag nin Diyos ang sa iyang mga aki. Bakong sala nin linalang taday na utob ang sa iyang katuyuhan, talaga inining Diyos, alagad ang linalang naglalaom na makakaligtas arog sa to. Makakaligtas sa kalapaan na nag-uripon sa inda, tanganing makamtan ang katalingkasan asin kamurawayan kan mga aki nin Diyos. Aram niya to nasagkod ngunyan, ang bilog na linalang nagaagrangay sa kulog nin pangaki. Bako lamang ang linalang, kundi ang gabos kita, kan igwa kan mga enot na bunga kan espiritu. Kita man nagaagrangay mantang sa tuyang hinahalat, ang sa tuyang mga hawak na makaligtas bilang mga aki nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Kagurangnan mapaasing do. Asin sa imong espiritu. Pagbasa ng Ebanghelyo ni sinurat na San Mateo. Kamurawain sa imo kagurangnan. Sarong aldaw sa Jesus nagluwas sa harong sinagtukaw sa tampi kandana. Pinalibutan siya ng kadakol ng mga tao, kaya suminakat at sinagtukaw sa sarong sakayan ang mga tao na sa baybayon. Dakulan sinabi sa inda sa mga parabola. Ang para sa buwag nagluwas sa pagsabuwag. Kasi ang pagsabuwag magibanhi na nahulog sa gilid kandalan. Duminatong ang mga gamgamasin tinuruka. May banhi na nahulog sa kagapuan na haros daing daga. Uli tabakong hararom ang daga, tulos, nagtubo, alagad pagsaldang hanal daw, natutong. Asin huli tadaing gamot na luyos. May banhi na nahulog sa katunukan, ang mga tunok nagtalubo asin natahuban sinda. May banhi na nahulog sa marhay na daga, asin nagbunga. May sanggatos, may anom na pulo, may tulong pulo, may talinga, maghinanyog. Ang marhay na baretangan sa tong kagurangnan. Pagwamaw sa imo Kristo. Matukaw po. Giraray Diyos, marhay na aga sa indo mga dugang. Diyos marahay na aga po, Father. Ang nainanyog niya itong Ebanghelyo ngunyan sarong parabola para magtugdo sa Jesus sa katauhan. Kung may halaga mananggad, ang siyang tinutugdo sa tao. Kung ini may bunga. As in this time, bako about fishing ang sa iyang o pagsisira ang sa iyang pigtukdo kundi ang pag-uma. Maybe siguro makaka-relate kita digdi. Kadaklan sa to ang nakita na papalibutan ng uma
Ang kadaklan sa to may hilig na sa mga plants. Kung kaya madali niya itong masabutan ang istorya ni Jesus. Ang parabola sa Ebanghelyo niya ito ngayon sa rong istorya ng mga simbolo. Si Jesus ang para sa buwag, ang banhi iyo ang tataramo ni Diyos o mga katukdoan ni Kristo kan simbahan. Sinandaga, nagsisimbolize man kan manlain-lain na klase ng tao na nagdangog kasi nag-ako kan tataramo ni Diyos. May saro daang lola. Ang lolang inipirmi nakatukaw sa indutan every time na siya nagsisimba. Kasi nariparo, bako lang ni Father, kundi man kanibang para simba, na si Lola, pag nagsisimba, nagtuturog. Lalong-lalo na kung masermon na si Paddy. Kaya minsan dahil nakatiyo si Paddy, habang siya nagtuturog, sinabi ni Paddy, ang gabos na, o naghapot si bang gabos na gubot, makaabot sa langit, magtirindog. Nagtirindog ang gabos, nawalat lang si Lola na medyo naguhukragong pa. Kang nariparo ni Lola para may commotion dahil pagtirindog, asin pagtugiraray si Paddy, naghapot, asin mas makusog na. Isa ang gustong makaabot sa impyerno. Nalimpungatan si Lola, nagtindog. Dahil niya nakuatulos kasi pigtaram ni Paddy. Asin nangyari kang alimpungatan si Lola, supog na maray siya. Kaya na siya lang ang nakatindog, kaya nagsabi siya, Father, pasensya na po. Di ko kayang gayo na dangugan sa imong pigsabi. Alagad sinumpayan niya pa. Pero ngaya sa nahiling ko ngunyan, duwa ba nga kitang nakatindog. Si Lola nang damay pa. Dinamay niya pa si Father. Kumisan po arog man kita kayan, bako man ang pagturog sa misa, kundi ang sa tong paghihinanyo kan tataramo ng Diyos. Sa kadakol na beses na kita nagsisimba, dakol na beses na pinag-antidaran niya itong mga Santa Misa, pwedeng lunod na kita sa paghinanyog niya ito kang tataramo ng Diyos. Alagad ang hapot, ano na lamang naging epekto kay ni sa to o naging bunga kay ni sa to. Hinahagad sa satoy ang bunga kan satoy ang pagtubod. Hinahagad mo niyan sa sato ang bunga kan satong tradisyonal na pagdidebosyon kung ini nagtatalubo lamang. By nature, sinasabi, all living beings, by nature, iyan nagtatalubo, igwaning growth. Bako lang ang tinanom, hali sa pagiging pisog, nagdadakula yan, nagiging kahoy. Bako lang, hayop, maghiman ang tao, igwa, ning pagtatalubo, pakanood, hanggang sa iyan, mag-abot sa panahon na nagtatao ning bunga. Ang hapot ngunyan sa to, may bunga na lamang kaya sa tong pabalik-balik digdi sa simbahan. Nasa inutan po niya to, ini mga nakaputi, saro sa bunga kan sa indang pagtubod, kan sa indang pagserbi sa simbahan. Nagtatalubo ang pagtubod.
Kita na kada Domingo yaan sa simbahan, ano ang nariparo niya itong pagbabago? Pasiring sa karahayan, pasiring sa pagiging dayupot sa mahal na Diyos. Kumpuon kay ito hanggang yan, mahayong pagbabago sa buhay ta. Siguro kita, duman sa banhi na nahulog sa kagapuan, na nadadara kita ang mga problema, nadadara kita ang sarong mentalidad na ang paglaog sa simbahan mayo mang kamugtakan. Na nadadara kita dahil kan atensyon ni ato yaon sa kayamanan o kung ano paman na kinabanon na bagay. Ikong kaya mayong pagtalubo. Hanggang ngunyan po, kadakol pang klase ng Kristiyano na binuniagan na malog lang sa simbahan kung may okasyon. Kung kaya, kung minsan, kung may nakakaulay kami mag-aghum, masabi ko, nata, 10 taon na mo dahil pa mo nagpapakasal. Ano ang rason? Bako, ang sa iyang pagtubod, kundi masabi, maayo kaya awasa, ngaya Father, hindi panghanda. Iyon na iyang paghiling niya to sa simbahan. Gastusan? No. Pag sinabing simbahan, yawan siya ng Diyos. Pag sinabing simbahan, iyan, pag-uulay ni sa tuyang pagtubod, ni sa tong relasyon sa mahal na Diyos. Kung kaya, kung minsan nangyayari po taasin sa wrong realidad, ang Biblia sinurat para ipahayag, bako isaray, para hinanyuguan, asin isa buhay. Bako i-display sa bookshelf o sa altar sa harong. And sana binubuksan taman ini asin binabasa. Pinaghuhurup-hurupan asin sinasabuhay araw-aldaw. Iyan ang Biblia. Iyan ang tataramon ng mahal na Diyos. Nahihiling bako sa libro, nahihiling bako sa bookshelf, kundi sa gawi ng buhay ng tao. Siring baga kang paggamit ta, asin pagpahalaga ta sa tuyang cellphone. Na halos 24 oras, pinaghihiling niya to o kaiba-iba ta. Kung kaya ta magsayang ng oras sa tong computer o cellphone o sa television, sana kaya taman maglaning dawa kadikit na panahon sa paghurup-hurup kan tataramon ni Diyos. Na malinaw kaya sa pakaintindi niya to kung ano ang binasa ngonyan sa Santa Misa. Kung mahalagaman sa sato ang kakanon, siriman kayan ang tataramon ni Diyos sa sarong Kristiyano. Dahil sabi baga ni Kristo, ang tao dahil lang nabubuhay sa kakanon sa tinapay, kundi sa lambang tataramo na minagikan sa ngimot ni Diyos. Ang tao dahil lang nabubuhay sa tinapay lang, kundi sa tataramo ni Diyos. Digdi mahiling na kita, mga Kristiyano, may bunga kaya ang pagsisimbata kada Domingo. At this moment of time, nagtalubo lamang kita sa kadakol na beses na kita nagsisimba, na kita nagbabasa kang Biblia. Ano na ang pagtubod ta kumpara kay doon kita aki pa o kita magpuon na maglawag sa simbahan? Sagkod ngon yan. Asin ang ultimong kahaputan, ano ang patunay na kita sarong Kristiyano. Yaon na kaya kita sa matabang daga na nahulugan kang banhi.
Ngunyan, sa tong isusunod ang pag-instalar, asin pagbago kan panuga, kan mga bago, asin dating miyembros kan Collectors Ministry. Sinda ay pipresentar sa satungkura paroko, asin sa banwaan ng Diyos, ni Mrs. Lorna L. Berha, Coordinator kan Collectors Ministry. Ginagalangan, asin namumutan niya itong kura paroko, Reverendo Padre Bernie Anthony V. Ramirez, Banwaan ng Diyos, maugma kong ipinipresentar ang mga bagong membros kang Collectors Ministry sa parokya ni Ina Nuestra Señora de Peña, Francia. Bernie Banyares Evelyn, Kaubang Melinda, De Castro Merlin, Ferrer Erlinda, Manungsong Chris, Nebres Marilu, Velia Cruz Minifreda, Sa ngarang kambanawaan ng Diyos, maumakong inaako kamo asin, linalaumang ko, ang sa indong maugma asin, aktibong partisipasyon sa buhay kan simbahan sa paganing paglingkod bilang mga collectors, sa pag-ako hali sa banwaan ng Diyos, kan sa indang mga tabang sa pangangaipok ang parokya. Ngunyan ipapahayag kan mga inapod, asin kan mga dating miyembros kan Collectors Ministry, an sa indang disposisyon, asin kahandaan, sa makahulugan na paglingkod sa simbahan, sa atubang kan sa indang kura paroko. Nasasabutan na inaako din doang katungdan bilang mga miyembros kang Collectors Ministries sa toong parokya. Nanunuga kamunan sa indong pagmamaigutan, asin itatawan sa indong oras, asin kakayahan para sa simbahan. Sa kamautan na ining apostolada, magbunga sa indong buhay, kapag pararom kan debosyon sa Eucharistia, asin kabanalang kan sa indong buhay. Bilang sa indong kura paroko, inaako asin sinusubol ko kamo bilang mga katabang sa pangataman kan sa toong komunidad. Ang sa indong pakihira sa misyon in simbahan, kapag ako kan dulot kan mga tao, asin pag sa buhay kamarhay na baketa, lugod dalan para sa kabanalan kan sa indong buhay, sa pag-arog kan halimbawa kan sa tong kagurangnan si Jesu Cristo. Mamibi kita. Diyos sa sabong kaglalang para tubos asin para pabanal. Bendisyon ni asin pakusugay ning samong mga tugang na nag-ako kang katungdan bilang miyembros kang Collectors Ministry. Namimibi kami, tabangis inda na mabuhay susog sa imong tataramon. Gibuhas inda mga instrumento kan sa imong nakakaligtas sa presensya sa kinaban. Gibuhas sindang mahigos asin maugma, sa inman sinda po doon na maglingkod. Tawis sinda ng kamauotan asin kusog na hanapon ang katutuohan, asinan sa imong kabutan sa gabos na bagay na sa indang gigibuhon. Warasan siring man sa indang grasya na makautob kan sa indang katungdan. Ininaagad mihuli kay Kristo, Padi, Profeta, asin Hade, sa mong kagurangnan. Amen.
Ngunyan gigibuhon ang pagbendisyon kan mga collector's pin na itatao sa mga bagong miyembros kan collector's ministry. Matindog po ang gabos. Ang tabang sa tuya, sa ngaran ng kagurangnan, Nakagibo nin langit asin daga. mabibi kita. Amang makakamhan warasan ang sa imong bendisyon sa imong mga inapod. Bendisyon ni ining mga collector's pins na sa indang gagamiton bilang tanda kang pribileyo na sa indang inako. Magilugod sindang panalmingan kang pagtubod asin sa pagutob kan mga banal na tugon, ini hinahagad mihuli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po, apuera sa mga miyembros kan collector's ministry. Ako hinduyan collector's pin, simbolo kang pagtao kan sa indong sa diri sa Dios, asin sa iyang altar, asin pagirumdumon kan sa indong katungdan. Amen. Amen. Bilang tanda kan sa indang pag-ako, asin kan sa tong pakisumaro sa indang kaugmahan, kita gabos maoropak. Bow. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, kaglalang kan langit at sindaga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitang kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan at sinililubong, Minilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hales sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuwa kang Diyos sa mga makakamahan. Mahali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa paropakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay luwat ng laman asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Dakula ang pagsarig na dadamugon kita kanama, idulot niya to sa iyan sa tong mga pambibi asin pag-arang. At sa tong simbag kagurang nan hinanyugaan sa mong pambibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pambibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan Espiritu Santo sa saindang pagingowa na magdakol ang bunga ning katanosan, pagkamuot, asin katoninongan sa kinaban, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pambibi. Tanganing bilang sarong komunidad, magtalubo kita sa pagkamatinios, pagsabot sa kapwa, asin pagpatawad, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pambibi. Tanganing ang pagkama sa diri, asin ang labis na pag-ambisyon, day magpaalo kan tataramon kan Diyos sa satuyang pamuhay-buhay, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurang na hinanyugaan sa mong pambibi. Tanganing ang mga nagihelang, makamate kan nakakaumay na kapangyarihan ni Kristo, asin ini magpakusog kan sa indang paglaom,
ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyo ka sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa liwanag, kagayagayahan, asin katuninongan sa langit, sagkwad paman, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyo ka sa mong pamibi. Langit no na matabangi kaming mamidbid ang banhi kan sa iyo mo na naghihiro sa samong buhay. Daiman lugod kami magambala kan mga kasibutan ng kinaban, kundi maging mahigos sa paglingkod sa imo para sa dagyang ani. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamidi kamo mga tugang tanganan sa kos sa indong atang mako malugod ng Diyos sa mga makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan hilinga mga atang kanamimibing simbahan asin sa pagpakinabang na ini itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Han kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat.
Totoong malinigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos sa sangkap kang kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya, ang gabos nangangalasan ka mga bagay. Tangani isiring sa namamahala, maging kagurangnan kang gabos mong linalang. Asin sa atubang kandarakula mong kibo, padago sa mag-umaw sa imo, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kang gabos na angheles kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ikan ang gadang banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya iling mga akan na di kaming pabanalakan ng buwan gan sa imong spirito. Tanganin para sa mo maging hawak at sindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot pinasaluiban sa God sa passion, nagkuha siya ng tinapay at sin pagpasalamat. Binakini sin tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin, magkakan kaini, sa iniyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pamangki pagkaniyak ang kalis sin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Hindi ang paghibuhan nindo sa pagramdam sa sao. Miseryo ang pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay sing kalis sing kaligtasan.
Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabangan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tangani malubos mo siya sa pagkamuot, kay bangan sa mong Papa, si Leon, asinggan sa mong Obispo, si Alexandro asinggang gabos na klero. Siriman girumduma sa imong pagkahera kan sa mga tugang, na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay luwad asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawkuon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaibanan Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos sa santos, na kaitupa na kapag-ayagaya sa imo, magkanigo maging kahiras, kang buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Jesu Cristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanauran kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangahas kita magsabi. Gawa kami sa gabos sa marawat na mimibi kami kakurangan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tangani kaming natabangan gan sa imong pagkahera. Maging danay na talingkas sa kasalan asin maligtas sa gabos ng kapurisawan. Nantang kami naghahalat ka mo mang paglaom asin pagdatong kan sa mong panaligtas na si Jesu Cristo.
Jesucristo ang kaguranan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan tinato ko sa indo. Are pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod sa imong simbahan. Asin papagka, nagawa na siya mapatunino, asin magkaburunyog, susod sa imong kabotan. Ika na nabubuhay, asin naghahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kaguranan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Patinoon kita kantanda, nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Diyos. Uya nagpapara ng mga kasalang kang kinaban. Palada ng mga inapod sa pamangki kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan.
Kagurangan namimibi kami, namanta nga mga atang inako, uli kang pagkisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan sa mong kaligtasan, uli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Matukaw mo na po para sa mga anunsyo. Announcements, enot, ngunyan ikaduang Domingo nin bulan, magkakaigwa po kita nin second collection para sa pangangaipo kan mga katikista asin iba pang formation-related activities kan parokya. Ikadua, bunga kan masusing pag-aadal asin konsultasyon, magkakaigwa po kita nin pagbabago sa mga schedule nin Santa Misa poon po sa Lunes, Hulyo 13. Sa weekdays, duwa na sa napuan misa pagkaaga, magiging na alas 5:30 saka alas 6:30. Sa pagkahapon, alas 5:30 mangeraray. Sa masunod na Domingo, July 19, ang misa pagkahapon magiging ng alas 5, alas 6:15, saka alas 7:30. Ikatulo, in relasyon sa pagselebrar niyato kan Peña Francia Fiesta, ngunyan na taon, Setyembre 11, iyon kapiestahan kan Divino Rostro asin Traslasyon Procession. Setyembre 20, iyon ang kapiestahan ni Inang Peña Francia. Buot niya mo na ipaisi na ansurat sa mga gusto na magdulutin pamisa asin magdonar para sa burak ni Ina, makukuha sa atuban kan simbahan asin opisina kan parokya. Maging katabang kita kan parokya sa pagpalakop kan debosyon, sa pag-alok sa satong kamidbid asin kapamilya, sa pagpartisipar sa mga aktibidades ngunyan na Peña Francia Fiesta. Ikaapat, the Couples for Christ invites all married young couples to join the Christian Life program. This is an 8-Sunday journey designed to renew and strengthen your marriage and Christian life. The program begins on Sunday, July 12, 2026 at 1:30 p.m. at the Champagne Garden, Apo Drive, Concepcion Pequeña, Naga City. Invest in your future together. For registration and more details, please contact number 0917-502-3909. See you there. Ikalima, we would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Ann Gallardo, Mr. and Mrs. Stanley D. and family, Sheila Mandasok, Stephen Balang and family, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po from our parish priest, Reverend Father Bernie Anthony V. Ramirez. Matindog na po sa huling bendisyon. Additional announcement po regarding sa Tuyang Patio. Naagad mi po na making considerate lang po kada pagpapark yung mga sasakyan. Totoo, sarong problema tapo yan digdi sa parokya. And maybe siguro may gigibom po kami bago mag-Peña Francia na maayos ang sa Tuyang parking sa patio. Maybe siguro. Maging considerate lang po kita sa nagpapark, sa mga nagluluwas. Dahil dito maiwasan talaga na magsurusuan o kung mag-i-open lang po ining driveway. Nganing madali maging maluwag sa Tuyang space dyan. May agihang paluwas ang mga sasakyan. And isaro po yan sa tatawan meaning attention this coming days sa Tuyang patio sa Tuyang parking area. Ang kagurangan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyon ang kabuok ang Diyos na makakamahan, ang Ama, ang Aki, pati ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, magdanay kita sa pagkamot sa Diyos at sin sa kapwa. Salamat sa Diyos.